Yo estuve en una escuela de jesuitas en Nicaragua, en Granada, Nicaragua, junto al lago, al gran lago de Nicaragua, al lago Cocibolca. Y a esa escuela asistieron grandes poetas y otros no tanto. Y un día pues me acordé e hice este poema que se titula Escolaridad. Grandes poetas estudiaron con los jesuitas. Medianos poetas aprendieron en aquella escuela junto al gran lago. Pequeños poetas se hicieron jesuíticos y algo hicieron con tal sabiduría. Allí también estuve yo y no sé qué hacer con todo eso. Este poema se titula Hotel Bonampak, Tuxtla Gutiérrez, Chiapas. Nunca tejí en sus pasillos alguna de historia de amor o de espías. No he sabido de amores furtivos, aunque debe haber en todo tiempo conjugable. No he sido personaje más que de cotidianos sucesos de un hotel. Confieso disfrutar la amabilidad discreta, los manjares servidos con afición, y sin saber hasta hoy, cada vez que entro a otro hotel, hago comparaciones justas y siempre quiero que todos sean el Bonampak. Como me gustaría que todo el amor y todas las mujeres se llamaran Margarita. Todo el amor y todas las mujeres se llaman Margarita. Todos los hoteles son el Bonampak de Tuxtla, aunque puedo rechazar todo amor que no es Margarita. Resulta imposible rechazar hoteles que no son Bonampak. Salsa Baquiana. Para Gabriela Zapatero en alemán. Trae un epígrafe que era uno de los lemas de una emisora del Distrito Federal de México. Y que dice, si Beethoven viviera, escucharía la Tropicú. ¿Qué hubiera hecho JS con unas tumbadoras y un güiro? ¿Cómo hubiera Caíto tocado las maracas en la matancera y santiguado al mundo ellas? ¿Cómo hubiera reaccionado JS frente al piano de Papo Luca, el trombón de Willy Colón, la voz reina de Celia Cruz? ¿Dónde está JS que ahí viene Rey Barreto? Rubén Blades fue a la escuela de Bach. Richie Ray sabe, aunque no sepa, que por ahí está JS. Nadie escapa, nadie, ni en el fondo del Congo, ni en las entreaguas de New York, ni Chucho Valdés, ni todas las estrellas de Fania y planetas que acompañan. Pero JS nunca debe haber visto un bongó, una tumbadora, nunca oyó a la Lupe, ay, ay, ay. Nunca supo de un japonés boricua que tocaba el cuatro. Nunca, nunca del gran brujo, llámenlo Ismael, llámenlo Rivera. ¿Dónde estabas, JS, cuando apareció el gran combo? Nadie te avisó de la tocada con Eddie Palmieri, del toqueteo con Frankie Ruiz, del violín de Pupi Legarreta o el acordeón de Jim Carrizo. Juan Sebastián nació fuera de tiempo. Su salsa es de hoy. Sus contemporáneos ruedan por el Caribe y anexas. ¡Aleluya, aleluya! La música se sale con la suya. ¡Azúcar, Celia! La salsa no acaba nunca desde hace siglos. Se titula Primer Aniversario y luego tiene un subtítulo, dedicatoria, epígrafe, que dice ¿Cómo José Revueltas? Por suerte, ni tú ni yo creemos en que quede nada para la muerte a pesar del prestigio de los muertos. Por suerte no lo creo yo. Por suerte nunca fui tu amigo ni viví contigo y de verdad hasta me caías un poco mal porque tantas cosas que uno no sabe y también alguna vez alcahueteaste sin querer para otro que no era yo a una mujer muy amada y tú nunca supiste quién era yo y que después yo la iba a amar más de la cuenta.
Por suerte me salí de aquella inmensa perorata que soltaste en un famosamente olvidado encuentro de poetas, y al salir me hablé con gente de primera, como debes haber sido tú. Por suerte, como después de muerto no andas por aquí, no te vas a enterar de la pelea por tu carroña. Por suerte, la realidad es realidad carroña de los hombres, no es de ceniza sino de obra, y en eso fuiste especial, porque tuviste tiempo para sufrir y beber y coger y además escribir y hacer política y cambiarle la vida a más de cuatro. Por suerte, lo que ellos hagan con su vida nunca fue problema tuyo, y mucho menos ahora, o mejor dicho, yo ni sé. Por suerte, alguien leerá tus obras y otros pelearán por el derecho de publicarlas y de hacerte homenaje, digo, o homenearte, y nadie quiere cobrar las regalías si todo es por la gloria inmortal que entre nosotros a nadie le interesa. Por suerte, algún loco sí lo hizo cuando todavía estabas vivo, pero tú ni para la última renta en el lugar más caro de los panteones. Y tu prestigio ahí está para poderse, como le pasará todo tarde o temprano, hasta el idioma que usaste como te dio la gana a ti, que tú lo inventaste. Por suerte, todavía queda la posibilidad de que un obediente nos desbarate de un bombazo o de varios, que no es fácil, y evite podrirnos poco a poco, despacito, con paciencia y salivita. Por suerte, ni tu nombre importa, ni tu recuerdo, y vaya uno a saber si fui tu amigo a través de cuanto me contaba. Por suerte, el pelón fajato dijo que tú comías chicharrón con miel y cosas de esas, de la misma manera que el loco Arisiaga y Luis Antonio devoraban tortillas viejas con canela y salsa de carne búfalo. Por suerte, tantas cosas, y hay gente que se acuerda de ti, para bien, para mal, para quién sabe cómo hacer un poema sin ton, ni son, ni guaguancó. Por suerte, somos un poco más ojos, y cuando a la universidad llevaron tu cadáver todo blanco, encajonado, yo que odio esas cosas, estaba ahí por casualidad, para una clase que se suspendió, y fue la última vez que vi a la mujer ya mencionada al principio, y que tú, ¿pa' qué te repito ni cuánto la quise y la quiero? Y cuando me muera, no habrá más que hacer. Por suerte, no hay poema que dure 100 años, ni lector que se lo aguante, ni voz poética que dure, ni idioma que no cambie, ni carroña que no se pudra, ni mitres que se llamen cualquier cosa. Por suerte, en fin, tú y yo, mientras estemos vivos, sabremos, y a veces no lo vemos, no lo vamos a decir, y será una sonrisa o una larga conferencia, un fumada infume, y por suerte aquí me paro hasta que me toque a mí, si es que tengo tanta mala suerte de que me hagan famoso después de muerto, pues la fama es más carroña, ojalá pudieras decirme a qué huelen los huesos de papel escrito. El tiempo se llama cosquilla de los pies a la cabeza, el tiempo se llama estremecimiento, sacudida de médula, pronombre nosotros. El tiempo hoy se llama Roberto y tú. El tiempo es caracol, instrumento, orgasmo, se llama como sea. Amarte como llorar o como difundirse, camellando tu desierto bien revertido en los siete olores del arco pubis. El segundo poemario se titula El gran desnudo, con un subtítulo que dice: como si Modigliani hubiera copiado Le Grand Nu a Rubens. Uno. Mientras todo un planeta, habitado en competencia contra todos mismos, se apresura a su propio encuentro, tú te estás ahí, quieta, como si el aire fuera, esperando el pincel de Modigliani que venga a descubrirte otra vez como si tal cosa. Llamar pincel, toque. Llamar pincel de Modigliani a dos manos, a dos labios, a dos ojos, a dos corazones, a dos ideas,
a dos signos por designar, a dos muecas, a dos maravillas, a dos personas, a dos voces, a dos solo voz, es una agresión imperdonable. Contrólame con el límite de la cárcel de tu cuerpo.